Thuhilhna a lian 3. Na khempeuh in hun nei ciat. Hih leitungah a piang thu khempeuh Pasian in ama piansak hun dinga a sehsa hunin a piansak ahi hi. Suah hun om a, si hun om hi. Suan hun om a, bawhkhiat hun om hi. Gawh hun om a, khawi hun om hi. Phel hun om a, lam hun om hi. Kah hun om a, nuih hun om hi. Dah hun om a, lam hun om hi. Lupkhawm hun om a, tuamlup hun om hi. Kikawi hun om a, kikhah hun om hi. Zon hun om a, mansuah hun om hi. Kep hun om a, paihkhiat hun om hi. Balkek hun om a, phop hun om hi. Daih hun om a, pau hun om hi. It hun om a, muhdah hun om hi. Kido hun om a, kilem hun om hi. Na a sem mipa in a sepsa khempeuh thamanin bang ngah ahi hiam? Pasian in eite manlahpih dingin hong piak nasep ka thei hi. Amah in na khempeuh ama hun ciat tawh a kituakin a bawl hi. Amah in mailam thu theihnopna lungsim eite tungah hong guan a, ahi zongin ama sepnate a kicinga theihzawh nading hong guan lo hi. Tua ahih ciangin mihingte in a nuntak laiteng a siamtawp un gamta-in lungdamin a om ding a thupi pen ahihna ka phawk hi. Eite khempeuh in an ne tui dawnin i sepna thaman tawh lungdamin i om ding kilawm a, tua pen Pasian hong piak letsong ahi hi. Pasian sep khempeuh a kip tawntung ding ahihna ka thei hi. I behlap theih ding om lo a, i paihkhiat ding zong om lo hi. Amah i zahtak theih nadingin Pasian in tua bang ding mahin a bawl ahi hi. A piang khat peuhpeuh pen a piang ngeisa mah na hi a, a piang lai ding khat peuhpeuh zong a piang ngeisa mah na hi lel hi. Pasian in ama hun hunin a piang ngeisa mah piangsak kik zelzel hi. Leitungah thuman lohna. Tua tham loin hih leitungah gitlohna in thuman thutang a suankhiatna zong ka mu hi. Pasian in sepna bawlna le na khempeuh ama hun ding sehkhol khin ahih manin midikte le migilote thu khen ding hi. Mihingte pen ganhing bang lel ahihna uh a lahtel nadingin Pasian in mihingte ze-et hi, ci-in ka lungsimah ka ngaihsun hi. A tawpna ah ci lehang, mihingte le ganhingte in a tuah ding uh kibang a, ganhing mah bangin mihing zong a si ahi hi. Mihing le ganhing in a kibangin nuntakna hu nei a, mihing le ganhing nuntakna a kimanna bangmah om lo ahih manin, mihing pen ganhing sangin a hoihzawkna bangmah om tuan lo hi. A nih tuak un mun khatah tungkhawm ding uh a, leivui panin a piang uh ahih mah bangin leivui mah suak kik ding uh hi. Mihingte kha vanah kahto in, ganhingte kha lei-ah lutsuk hi, cih a thei zong kuamah om lo hi. Tua ahih ciangin mihingte in a sep thaman uh ne-in nuamsa-in a om ding uh a hoih pen ahihna ka phawk hi. Tua lo ahih theih ding uh bangmah dang om lo hi. I sih khit ciangin bang piang ding cih theihtheihna bangmah om lo hi.